Ахьышьҭрахь 2019, абас ахьӡуп аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра еиҿнакааз алагер. Уи ахьӡ машәыршақә иалхымызт. Раԥхьаӡа акәны ас еиԥш аусмҩаԥгатә ҳаԥсадгьыл аҟны еиднакылоит Иорданиеи Ҭырқәтәылеи рҟынтәи ҳџьынџьуаа рхәыҷқәа. 70-ҩык аҿар раԥхьаӡа акәны рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ршьаҿа еихыргеит. Ари аҩыза аус зыбзоурахаз аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрроуп. Урҭ ирыцхрааит Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа ркультуратә центрқәа рфедерациа. Абри раԥхьатәи мҩахәасҭан ишыҟало агәра шәсыргоит, иахьа абри апроект аҵыхәанӡа инаганы, ишахәҭоу еиԥш иара иаҭаху аидеологиа ҵаҵаӷәаҭаны иаҳзыҟаҵар. Ҳминистрра аусуҩцәа, аиаша шәасҳәоит, мызкы еиҳагьы аҩымз инреиҳаны иҵозаргьы ҟалап, абри апроект иара иахәҭоу апрограмма аиқәыршәараҿы зегьы ирызхәыцны, иреиӷьу атуристтә маршрутқәа Аԥсны иҟоу акы аанмыжькәа, абарҭ ахәыҷқәа жәымш рхи рҵыхәеи ала Аԥсны акультурагьы, аҭоурыхгьы, агьи Аԥсны аԥшӡарақәа иамоугьы акрыгмыжькәа зегьы дҳарбо ҳәа абас ала апрограмма рхианы иҳамоуп. Жәымши ирылагӡаны имҩаԥысуа алагер «Ахьышьҭрахь 2019» апрограммаҟны иарбоуп хыԥхьаӡара рацәала аныҟәарақәа: Аҟәа, Афон Ҿыц, Гагра, Пицунда ақалақьқәа рҭаара, Мықә ашҭа, Оҭаԥтәи аҳаԥы, Лыхны уҳәа аҭоурыхтә ҵакы змоу аҭыԥқәа ахәыҷқәа адырбара. Иара убас иазгәаҭоуп Аԥсны еиуеиԥшым амузеиқәа, Пицундатәи адельфинари, аботаникатә баҳча, Риҵа уҳәа аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәа. Ажәакала, ахәыҷқәа ирзыԥшуп ахаан ирхамышҭуа, агәырӷьареи алахҿыхреи зцу, раԥхьаӡа акәны изҭааз рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь агәыбылра дзыркуа аамҭа. Аха зегь реиҳа ихадоу, апроект «Ахьышьҭрахь 2019» ҵакы хадас иамоу, Аԥсны инхо аҿареи аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа хәыҷқәеи аимадара рыбжьаҵара ауп. Уи азы алагер апрограммаҟны иарбоуп амшын аԥшаҳәа аҟны ахәыҷқәа еицымҩаԥырго афлешмоб, насгьы еицырзеиԥшу аныҟәарақәа. Аԥсны знык иаанизбаз бзиа имбар залшаӡом. Убри абзиабара наунагӡа шәгәаҿы иҭаҵәахны ишәымазар. Убри абзиабара ишәызцәырҵуа агәра ганы сыҟоуп, уи шәызцәырҵхьеит. Избанзар, ари шәабдуцәа рыдгьылоуп, ари шәара шәџьынџь дгьылоуп. Ианакәзаалакгьы аԥсҭазааратә мҩа анахь шәагар ауеит, арахь шәагар ауеит, арахьгьы шәаанагар ауеит. Агәра ганы сыҟоуп, аӷьырак арахь шәшаанаго, абри дунеихаан шәгәы иҭымҵәо иаҳзыҟаҵозар ҳәа ҳгәы иҭоуп, иҳалшааит. Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа хәыҷқәа ирыцу аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа зегьы еицҿакны иазгәарҭон ас еиԥш иҟоу апроект ахәашьара шыуадаҩу, избанзар, иара аҵакы, аҳәаанырцә иҟоу аҿар рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рхьарԥшра, уи агәыбылра дыркра, ари Аԥсны мацара иауалԥшьаны иҟаӡам, ари адунеи иқәынхо аԥсуаа зегьы иаҳуалуп ҳәа азгәарҭон дара. Абри агәы ззаҳәо аҷыда, абри акәиц хәыҷык ҳазҭаршәыр, нас уи уа еиқәылар амца акыр ҳәа абас ала схәыцуеит, Анцәа убас ала зшәалҵуа иҟаиҵааит, иҭабуп иҳадышәкылаз абзиарақәа изегьы рзыҳәаны, абарҭ ахәыҷқәа изегьы рыхьӡалагьы иҭабуп сҳәоит, дара реиҵкыс, дара хьышәхәыцуа азыҳәаны, ҳаԥсадгьыл азыҳәангьы, иахьыҟоу азыҳәангьы имшны иҿиуа Анцәа иҳаҭәеишьааит ҳәа, иахьыҟазаалак, иарбанзаалак, Ҩырдәаноума, Суриоума, Нхыҵ Кавказоума, дахьынџьара аԥсуа зхоу, ҳашьҭра иху, аԥсынҵры ду рыманы, абзиарақәа рԥеиԥшны, рыԥсадгьыл азыҳәаны ргәы еиқәылуа, еиццакуа, ршьамхы иалдыршуа Анцәа агәаԥхарагьы амчгьы раҭәеишьааит ҳәа ирыдысныҳәалоит шәҿаԥхьа. Аԥсуа ҳаԥсадгьыл аиҳабыра раԥхьа дыргыланы, еилиҿкааны абра ҳаазгаз рызегьы рзыҳәан иҭабуп ҳәа са шәасҳәоит. Абра ҳаидкыланы ҳаазгаз, ҳаазышьҭыз ҳафедерациа рыхьӡалагьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ари амышьҭахьгьы абри аусқәа раҳа абас аиҿнааира иацнакуа иааҳҵар раҳа ҳагәгьы иаанаго убриоуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра апроект «Ахьышьҭрахь 2019» ари хымԥада еихьӡара дууп аҳәынҭқарра зегьы азы. Издыруада, иаарласны 70-ҩык раԥхьаӡа акәны зыԥсадгьыл ахь иахьа зшьаҿа еихызгаз аҿар уаҵәы рыԥсадгьыл ахь Аԥсныҟа нхара ҳәа ииасыр, урҭ уаҵәтәи аԥеиԥш иахәҭакны иҟалар. Наала Каҩԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.